Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны арфӕ фыццаджыдӕр вӕййы хорз амондӕй уа хайджын. Бӕрӕгбоны хӕдразмӕ мах фӕуазӕг стӕм Елбачиты бинонтӕм. Уыдон хъомыл кӕнынц ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕвдӕммӕ дӕр. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хорз амонд фыццаджыдӕр у, цӕмӕй кӕстӕртӕ уой ӕнӕниз. Ӕмӕ кӕд зын уавӕрты цӕрынц, нӕй сын сӕхи къуым, уӕддӕр нӕ хъаст кӕнынц. Райгонд сты бирӕ бинонтӕ кӕй сты, уымӕй. Куыстмӕ дӕр лизын, кусгӕ дӕр кӕнын, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ кӕй квартирӕйы сӕрӕм, тынг зын у сте квартирӕйы ма куы сӕрай. Уымӕй зындӕр ничи ис. Дӕхи хӕзор куы нӕ, афтӕмӕй куы сӕрай, уый тынг зын у. Уый сывӕллӕттимӕ нӕ удобствотӕй. Фарон мӕ мыдысты, парламентӕй мӕ мыдысты Чочиев Игорь, кӕйдӕртимӕ мӕ мыдис, телевидениемӕ мыдысты йӕддӕр. Мӕ мӕ фӕистой, мӕ загътой, что мын хъуамӕ временно радтой, цӕмӕй квартирӕ ма фидон. Гыццыл мын уӕд ӕхсӕз мӕй ссыдис. Уӕд ӕрмӕ сӕумӕ мӕ заявление дӕр фесӕфтис. Мӕ заявление дӕр мын нал ссардтой, короче, афтӕ. Эрен Томы журнчтӕ очередь уолдом Ва. Мӕ очередь шалама уӕд мӕ ровциош ахӕм удобствотӕ ахӕм хӕзаразӕй мин бары куыд хъуамӕ сӕруни. Хисавадӕй мын журнчыр мӕстам дӕ очередь уа. Эрен мын ма мын загътой афтӕ, ашиоздам дын дӕхи хӕзар уджинис. Мӕ модам дӕ временно шӕмӕдӕттӕм. Ма та фенджыстӕм. Ма февралмӕ жыртуй регистрация дам джини перерегистрация, ин та март апрельмӕ дам. Ну та багъӕлмӕ кӕсӕм. Хотя бы Хуыцаумӕ кувын, рауци тынг Хуыцауӕн лӕгъстӕ кӕнын басолмӕ мӕнӕ асы сывӕллоны уӕдмӕ хотя бы мӕ больницӕ мӕхи сӕгӕй хӕзормӕ мӕ сырок кӕнуй хӕуи хӕумӕ. Хорз куыннӕ у стыр ӕмӕ райдзаст хӕдзар ӕппӕт уавӕртимӕ. Райдзаст хатӕнтӕ, фӕлӕ бинонтӕн материалон хъӕздыгад сӕйраг нӕу. Сӕйраг у бинонтӕ кӕрӕдзийыл куы аудынц, кӕрӕдзи куы уарзынц ӕмӕ ӕмбарынц, уый зӕгъы Каринӕ. Йӕ хистӕр чызгыл цӕуы 25 азы. Кӕстӕр та нырма ӕрӕджы сарӕзта фыццаг къахдзӕфтӕ. Нӕ исӕн къордыл баджитӕм куы бацыд, уӕд бинонтӕ бадтысты фынджы уӕлхъус ӕмӕ нысан кодтой Викторийыл фондз азы сыххӕсты бон. Ис сын лӕппутӕ дӕр, сӕ иу у Алекс. Уый ӕппынӕдзух кӕсы йӕ кӕстӕр хотӕм, ӕххуыс кӕны йӕ мадӕн. Уыимӕ архайы спортӕй дӕр. Боксмӕ бастӕн ме фсымӕр боксмӕ сдимӕ гыццылӕй бастӕн зӕрдӕ фӕсыдимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ тринадцатые соревнованиятӕ Джени мин водмӕ хъума кӕной. Сывӕллӕттӕн фӕкӕсын байдон. Уроктӕ кӕрӕдзин бон дӕр мӕнӕ чи сдзурын байдон. Бирӕ сывӕллӕтты фӕдарын ныры рӕстӕджы ӕнцон нӕу. Уымӕй уӕлдай ма дын хӕдзар куыннӕ уа. Фӕлӕ Каринӕ зӕгъы, зӕгъгӕ ныр сӕ бинонтӕ ноджы фӕфылдӕр уыдзысты. Райгуырдзӕн сын ӕвдӕм сывӕллон дӕр. Нымӕц авд та ирон адӕммӕ амондджыныл нымад у, ӕмӕ бинонты фидарӕй уырны, ноггуырдимӕ сӕ бӕллиц кӕй сыххӕст уыдзӕн ӕмӕ сын тагъд рӕстӕджы сӕхи хӕдзар кӕй уыдзӕн. Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд, абон.